Halleluiah. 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 Musician teng kah tuan la khat sa in ah. Tuni in ah Topan khun mate. Ama Nipi Ni Siangtho teng zangsak kik tua Topan minthanna vangliatna ngah tawntung ta hen. I vekpi in dingto in ah Lai Siangtho i simkhawm diam? Tuni manlahna tuamtuam tawh Lai Siangtho zong a sim man lo zong om kha thei ding ahih manin ah Sawltak a lian 16 a neu 25 panin ah 34 kikal. Khat, nih, thum. Zankim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a, thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate a ngai uh hi. Thakhatin nakpi takin zin hong ling a, thonginn bulpi dongin a lokgawp hi. Thakhat thu-in thong kongkhak khempeuh kihong a, thongkiate a kikhihna sikkhau khempeuh a kiphelkhia hi. Thongcingpa zong khang lo a, thong kongkhakte kihong a muh ciangin, thongkia mi khempeuh taikhia mang khin hi, ci-in ngaihsun ahih manin a namsau dokin amah mah a kithat dingin a kithawi hi. Ahi zongin a aw neihsa tawh Paul kiko a, bangmah kicih kei in, a vekpi un kim ung, a ci hi. Thongcingpa in zong meivak mi khat sawl a, thong sungah tai-in laukawm lingkawmin Paul le Silas khe kiang a va boksuk hi. Tua ciangin amaute pusuakpih a, Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bangci gamtat ding ka hi hiam? Ci-in a dong hi. Amaute in, Topa Jesu um in, tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute in amah le a innkuan sunga om mi khempeuh tungah Topa thu a hilh uh hi. Tua zankim laitakin mahin thongcingpa in amaute liammate sawpsiangsak a, amah le a innkuanpih mi khempeuh kituiphum hi. Tua ciangin a inn ah amaute ciahpihin an a pia hi. Tu-in Pasian thu um uh ahih manin amah a kipan a innkuanpih khempeuh a lungdam mahmah uh hi. I simkhiat Pasian kammal Topa in i tan ciatin thupha piaksak ta hen. Ute naute, i haksat laitak mah in ah Topa phat ding hi hang. Paul le Silas te in ah zankim laitak ci hi. I lungzin laitak mah in ah Topa phat ding hi hang. I lungkham mahmah laitak mah in Topa phat ding hi hang. Tua sungah Topa opina, Topa awnemte Topa in hong zasak ding a, tua sung panin Topa in na innkuanpih, na u na nau na sanggamte hong luatsak ding hi. Halleluiah. Tuni in ah thu tuamtuam la tuamtuamte hi ci koih phat nin, tuni in ah i lungsim khempeuh siansuah in, Topa, nangma khe phungah kong zuan uh hi. Tuni in a piangna khempeuhte sung panin ka theih loh thu tampi om kha mah va kei, hi mah ta se leh Topa, nang hong thei uh ngei, nangmah kong phat veve ding, kong pia veve ding uh hi, ci ding hi hang. I lungsim khempeuh sungkhia in ah tua Topa pahtawi khawm ding hi hang. Topa, leitungah ka tel zawh loh thu le la tampi tak om hi Topa. Himah ta se leh Topa nangmah phatna khawl ngei kei nuam ing ei Topa. Amen. Tuni nangmah phat nuam a hong pai na tate Topa, a lamdang takin nangmah hopihna awte zatsa in i lam hong zuansak ngiat ta in Topa. Amen. Lungkim sinkim a hong pai na tate lungnop tawldamsa in i lam hong zuansak ta in Topa. Amen. Damlo mite damna ngahsa in i lam hong zuansak ngiat ta in Topa. Amen. Suakta lo mite Topa suaktasak in i lam hong zuansak kik ngiat ta in Topa. Amen. Tunin Topa nangman ka hun uh a pat pan a laizang a tawp dong nangman hong gualzawhpih ding utin Jesu min suan thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Late nambat 46, tang 1na. Late nambat 46, tang 1na. Pasian i bel le i thahatna hi a, haksat hunin a hong huh pahpah pa ahi hi. Johan a lian 3, a neu 16. Johan a lian 3, a neu 16. Pasian i bel le a um mi khempeuh in kisia lo a, nuntak tawntungna a ngah nadingin a Tapa a um mi khempeuh in. Thuhilhna a lian 12, a neu 13. Thuhilhna a lian 12, a neu 13. Mihing hong kipiaksakna a thunget mi pen in Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi. Sungpi Lun naisak ni aw. Topa ding khenkhiat sumpi sawm ah khat, mission fund le building fund te. Thungetna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim a ka nuntakna uh hong cing hong kem kong biak uh Topa Pasian, tuni na thawhkik ni hunte Topa nuamtakin nong zangsak a, ka hunte uh Topa hih tan ciang nong kalsuanpih manin Topa nangma tungah a masa in a lungdamna thu kong pulak masa uh hi. Tuni in ah Topa, ka pumpi ka lungsim uh bek hi lo a, nangmah kong biak piak laitak un Topa, nangmah nong piaksa sum le pai panin Topa kong khenkhiat uh. Pa Pasian, citpiakna ahi zongin, sawm ah khatte ahi zongin, Pa Pasian, building fund, biakinn thaklam nadingin ah upna kamciam le piakkhiatna tuamtuamte ahi zongin, pawlpi in ah Topa ka phak zawh tantan uh le Topa ka hih theih bang un ah nangma na ka sepna vuah sum le pai tawh mapannate ahi zongin, tuni in ah Topa, hih sum le paite nangma khutkuak mansuak kong ap uh hi. Hong piakhia innkuan mimal nuntakna, zonna vaina, sangkahna, sepna bawlna ah Topa, lawhcinna daupainate hong piaksak semsem inla, hong piakkhiatna tawh kizui in ah a zah tampi thukikna Topa hong pia ngiat lai ta in. Pa Pasian, hih sum le paite a kizat a kizekna ah Topa nangma minthan nading le nangma gam le lei a tangzai semsem nadingin zong zatsak ngiat inla, Pa Pasian, mission nasepna tuamtuamte ahi zongin ah, kha mangthang mi mangthang tampi a kaizo le khuamial sung Topa nawkzawh nadingin ah a kitangsamna sum le paite Topa nangman hong zangkhia zosak ngiat lai ta in. Hih sum le paite le Topa a kizat nadingte khempeuh ah nangmah man Topa tavuan hong la a, nangmah man vaipuak hong la a, nangmah man hong zek ngiat a, nangmah man Topa hih sum le paite a siangtho a limciang hong san nading thei in, sihna pan hong tankhia na Tapa Jesu min khat bek suangin nangma khutkuak muan sungah kong ap uh hi, a nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hello, happy Sunday. Tuni in ah biakinn ah kikhawm khempeuh le online pan khawm khempeuh Jesu min tawh hong muak masa ung. Lungdam ko nading le thuzaksak nading teng tangko nung. ZCA khawmpi puan den ciangin ah Siama Cing Lo le Siama Huai Pi in ah hong zuak ding uh a, khat ciangin ah 20 ta man ding hi. I vekpi in ah a pi sawm ni. Thank you. ZCA khawmpi a pai ding peuhmah mimal khat ciangin pawlpi in 100 ta hong pia ding a, mawtaw, gas le hotel ei le ei hi ding hi. Inntek pawlpi in hotel pen tax free in hong booksak thei ding hi. YM makai Tang Lianpi le Lia Huaipi tungah June kha 15, 2024 a nunung pen in ah minsai in kipuak thei hi. Tu hong tung ding Sani ni khangno picnic hi ding hi. A mun pen Cook Road biakinn thak hi ding a, nai 10 le lang panin ah nai 5 kikal hi ding hi. Lunch will be provided. Mai Nipi ni pate ni hi a, i pate zahtakna pia-in pahtawi ciat ni. Pate phawkna le pahtawina la a om bangbang kisang ding hi. Mai Nipi ni pate ni zong ah nitak ah biakinn bum nitak an nekkhopna om ding hi. Thuzaksak nading le lungdam kohna ding teng tua teng hi. Hunte bulletin bangin zomto ni. Bye bye. Good morning, good morning. Damtak hiam? Tuni i aircon pen zingsang kai duh leh GK na na kai ngawp ahih manin ah, a hun lap a kibawl man nawn lo maw, tua ahih manin ah, a hiang hong lum lo sam kei leh kilawm, inn pualam ah lum lo lo ahih ciang maw, tua ahih manin ah, a vot zong bel pai veve sawm maw, tua ahih manin ah, a lem dandan in ah, kua ul a thuak la ding om leh restroom a lut leng vot dikdak hi ci maw. Tua zong kivaikhia nuam hang ei. Nau sawng a cian pangka te hong mut ngeingai ding manin ah, tua zong bang hem ding maw, service a kisam hi in ah, bang nai bang zang tung ding cih thei lo. Tua ahih manin ah, i vekpi in ah, omdan khawldan a thakin ah siam ciat ni cih tua kizasak nuam hang ei. Zin leng om kha hiam? Om lian lo maw? Kim Thang, Kim Thang haih bang aw. Kim Thang hong ding dih aw lo. Tangval Kim Thang. Ya, mipi lam hong a lai aw lo. Wa lam. Turn to the back, please. Oh. Okay, yeah, that's fine. Thank you. Yeah, tu le. Then zunbuk a kimu in ah tel lo kai ciang a, na min bang hiam kua ci, Kim Thang ci, nong thei a ciang thei nong thei lo ci. Ei pa kopi le hong tel lo ci a, vang pa hopih ta maw. A mel zong na kilang dang in ah, ei pa zong na tel lo tak kei e. A dang om hiam zin le leng? Om lo maw? Ahih leh zan in ah sport lam panin ah, fundraise na hong ki, aksa hong kizuak kawikawi in ah, inn ah om lo zong om ahih manin ah, tho 10 val deuh ciang lai maw, tho 10 val deuh ciang a den ciangin ah, kikhop tua ciang kituh ding hi a maw, tho khat ciang 10 bek hi. Tua ahih manin ah khangnote tukum Zomi Khawmpi ah va kimawl ding uh ahih manin ah, a nek a dawn ding a kipan, kei bang fan khawng kicing hi leh hotel khawng a tungsak nuam maw. Bang ci leh America i om zawh kum bangzah hiam aw hi ta in ah, inn khat ah 20, 30 kibukhum kei cihte pawl pen bel kei bang ai theih laitang zang nawn lo, kisin toto leng kim le pam a te i tatzia mah cih dan ahih manin ah, hanciam in ah, a ngah nai lo i om leh den ciang kiusapi ding a, a ngahsa na om uh leh kingah lai ding hi cih zong maw. Sorry, a ngahsa ten zong kingah thei lai maitak hi cih tua kivaikhia nuam hang ei. Den ciang kha, den a media teng genna om mah bangin ah, ZCA T-shirt maw, ei khangno, Youth Ministry khangnote i T-shirt a bawl ngiat hi in ah, tua zong tu laitak zong fan zong a tam si e cih zong om thei kha ding hi teh maw, hi peuhmah ei. Inn lam i khak nop tawh i nai tha zong bel hoih toto napi in, OT om lo cih khawng zong hi leh tua kawmkal mah kha khat a piak pah ding sam lo ei ciang maw, tu zaw kha khat sung bang a hanciam in ah fan zong a te thai kipiak tangtang ding, tua zong kithum nuam hang ei. Bang hiam cih leh i khangnote mah hong thahat leh ei nu le pa mahte zong i lungkim, i lungdam in ah, i lungnuam ahih manin ah khangnote mapanna bangbang it sit het lo in ah, 10, 20 zi a zong i pai ciangin ah, bang zia mah ka tung ziauziau ahih man tua zong i hanciam ding maw, tua kihanthawn om phapha ngei. Tua lo, gen pak ding om nawn kei in ah, tun i vekpi in dingto ni maw. Nuam thungetna siamah Cing Khek in hong makaih hen ah, i inn lam mah tawh, inn lam a ding ahi zongin ah, aman a phawk bangbang maw. Nuam thungetna siamah Cing Khek in makaih in i vekpi in dingto ni. Phawk bangbang pawlpi a ding, inn lam a ding ahi zongin ah maw, innkuan mimal a ding ahi zongin ah, i phawk bangbang thu ngen khawm pah ni le. Halleluiah, Topa, tuhun tu laitak mah zong Topa nangmah ompihna hangin ah, Topa Pasian aw, ZCC pawlpi Topa, nangmah bia thei dingin hun manpha hong pia na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puang ngiat uh hi. Topa Pasian, tuhun tu laitak mah zong Topa na tate thupha nong pia a, kote in ka hih uh leh Topa silh ding, Topa Pasian ten dinga kipan nek ding an le tuite Topa Pasian kicing takin nong pia a, tuni tuhun laitak mah zong Topa cidam in ah Topa na biakbukte mah zong a zuan thei dingin thupha hong pia na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puang ngiat uh hi. Pa Pasian, nang na hoih hi Topa, nang na lian hi. Topa bek tham loin pawlpi sungah Topa Pasian biakinn a hong zuan thei lo na tate adingin zong thu hong ngen ngiat ung ei. Topa Pasian, a dam lo na tate tungah damna hong piaksak o. Kha cina mite tungah kha damna hong piaksak o Topa. Nangmah hong lunggulh ngaungau na tate tungah nangmah hopihna hong ngahsak ngiat o Topa. Bek tham loin Topa khamuanna a nei nai lo na tate tungah zong Topa khamuanna hong piaksak ngiat o. Topa Pasian, bek tham loin ah Topa nasem silbawl na tate adingin zong thu kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, nangman nasepna silbawlna Topa cidamna hong piaksak in. Topa Pasian, ka tuan mawtawte uh thupha hong piaksak in. Topa Pasian, bek tham loin ah Pa Pasian aw, ka nasepna ka silbawlna khempeuh ah tung le nuai tawh kizopna ahi zongin ah veng le paam tawh kizopna khempeuh ah Topa nangmah ompihna a ngah ngiat na tate ZCC pawlpi mimal khat kim ciat thupha nong piaksak ngiat nang na hehpihna ka hong ngen ngiat uh hi. Pa Pasian, bek tham loin ah tulai, tuhun tu laitak mah in zong Topa biakinn adingin lunggulhna tampi tak nei hi ung. Topa nangman ka lunggulhnate uh le ka geelnate khempeuh Topa nangman na thei khin zo hi. Topa Pasian, hih sangin a nuamzaw, a lianzaw nangmah suakta takin kong biakpiak theih nadingun biakinnte mah zong Topa nangmah kong ap uh hi. Topa nangmah in kote ading a hoih penpen hong geelsak inla, Topa Pasian a hun zong a lem penpen hong geelsak inla, Topa Pasian nangma geelnate mah ngak siamin, nangma geelnate mah Topa Pasian a zui siam ngiat dingin ah pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong thupha nong piak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, ZCC sungah Topa Pasian a neu pen pan Topa Pasian a lian pen dongin ah Topa na tate nuntakna Topa nangmah hong thupisak ngiat, nangmah hong zahtak ngiat le nangmah hong liansak ngiat, hong um ngiat, nangma deihna bangin ka nuntak zawh semsem nadingun na tate mimal khat kim ciat nuntakna thupha hong pia ngiat ta in. Topa ka naupangte ading zong thu ka hong ngen ngiat uh hi. Topa aw, nangma kiang pan hong pai ahi itna, hehpihna Topa a tel ngiat, a um ngiat dingin Topa ka naupangte a neu pen pan a lian pen dongin ah Topa pawlpi sungah om naupang mimal khat kim ciat nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Leitung pilna mahmah zong Topa Pasian mite adingin thupha, etteh hoih etteh pha hi ngiat dingin Topa aw, ZCC pawlpi a neu pen pan a lian pen dong Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Topa Pasian, bek tham lo sawt loin Topa ZCA khawmpite mah zong sim dingin pai dingin Topa geelna ka neihna khempeuh ah zong Topa nangman kithuahpih ngiat in. Topa Pasian, kidem nading tuamtuamte mah zong Topa nangman hong kithuahpih ngiat inla, Topa nangma ompihna a thakin hong musak ngiat ta in. Mite mai zong Topa nangma hong beel ka hih uh man hong maizumsak kenla, nangma ompihna ngah ngiat na tate mimal khat kim ciat ngisak ngiat ta in. Topa Pasian, bek tham loin ah tuhun tu laitak mah zong ka Kawlgam uh, ka Zogam uh Topa nangman na thei khin zo hi. Topa Pasian aw, nangma theih loh, nangma tel loh a piang khat zong om lo a, tunin nangma phalnate zong om ahihnate zong Topa ka thei uh hi. Hi ta mah leh kote mihing ci le sa tawh haksa ka sak hun uh tampi tak om hi ta mah leh, tua hun tak ciang mah zong Topa nangmah hong beel tinten le nangmah hong phat zo tawntung, nangmah hong bia zo tawntung, Topa Pasian nangmah tungah lungdam hong ko zo tawntung dingin ka nuntakna uh thupha hong pia ngiat ta in. Ka upnate uh zong hong ka khan semsemna hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian, inn lamah om nu le pa kuamah peuhmah zong ka phawk ngiat uh hi. Topa, thauhui thautang pan a lauhuai dipkuat patauh theihna tuamtuam panin hong dalsak ngiat inla, hong kepsak ngiat inla, nangma ompihna kicing ngahsak ngiat ta in. Lau luatna, dipkuat patauh luatna le, aw Topa Pasian, heh luatna khempeuh panin hong dal ngiat ta in. Thangpai luatna khempeuh panin zong dal ngiat in. Topa, nangma thu sungah nuam a sa ngaungau dingin ah, Topa, nangman ka mipihte uh hi zongin, ka u ka nau, ka khua ka tui mimal khat kimciat thupha hong piaksak ngiat ta in. A om omna hong kepbitsak o Topa. Hihte hangin nang tawh kinai zo ngiat na, nangma thu a lung ngaingai, nangma i deihna bangci a kankan zo leh Topa, nangma thu sungah a kinga zo ngiat dingin mimal khat kimciat thupha hong pia ngiat in. Topa Pasian, bek tham lo in ah Topa, tuni tu hun laitak mah zong Topa biakpiakna hi ciang tonpih na hih manin a tungah lungdam thu ka hong puak ngiat uh hi. Topa Pasian, ka zak ka zat lai ding uh Topa, worship te ahi zongin, aw Topa Pasian, na kammal hong ngenkhia ding ka siapa nuntakna hi zongin, nangman hong zatsak ngiat ta in. Tuni a kikhawm mimal khat kimciat a dingin Topa, aw kha thadim takin Topa, inn lam a zuan kimciat dingin ka nuntaknate uh Topa, nangman a thakin thupha hong pia ngiat ta in. Hih ciang hong tonpih Pasian, hong pai lai ding hunte hong kithuahpih a, nong ompih lai ding utin, hih thu teng kong nget ciang kuamah dang min suang lo, sihna zo thokik ahi Nazareth khuami Jesu min suangin thu hong ngen khawm sang Topa le ka Pasian aw. Amen. Leitung vantung na khempeuh a pian hun, Eden huan ah Adam le Eva a om hun, Kain le Abel thu, Noah le tuicin tunna thu, Babel tausang lamna thu ci-in ah, Israel mite i pupi Abraham khang panin ah leitungah mite in ah lai ciaptehna om thei pan ahih manin ah, tua masiah pen BC kum bangzah cih a tel taka ciaptehna om lo suak in ah, tua mah hun siah teng pen gap theory kici in ah, Tuate pen khat veivei, hih thute i gen tak ciang pawlkhat tenah thupi a sa lo zong om thei. Ahi zong pawlkhat tenah nawngkai sa lel uh maw, nawngkai sa lel uh. Bang zah ta nawngkai sa lel uh hiam cih leh, Pasian thu pen ei theih zawh ding, ei tel zawh ding hi kei inah, i upna khat tawh om ziau leng, sorry, i upna khat tawh om ziau leng, kan vanglak leng i upna hong kipai khial kha inteh, kihai lawh kha inteh ci maw. Inn lamah, ko neu lai ciang bang a ci leng, neu lai zong kei tangval hun khawng a ci, tangval lai in a ci mai lenah, lui chun ci om ei, lui chun paite pen a lai simsim in a hai lawh cih khawng mah tawh, lai khawng simsim a kan lo leng kihai lawh kha inteh ci pawlkhat tenah. Ahi hang mipil zat a gen ciang mihing khat a sih tak ciang a khuak zat theihna za nga bek zang man hi ci maw. Tua ahih maninah i hai lawh le zong i laisim mana kihai lawh hi lo ding hi ci kei bang a gen nuam ngia ding ei. Tua ahih maninah laisim cihte, lila ding cihte pawl pen, i hih theih zanah, nungta Pasian thu pen i theih zanah thu zong ngen ve ding inah zong sin ve ni zong sim tangtang ve ni cih tua gen phapha nuam ang. Bang hiam cih leh Kha Siangtho inah Jesu thu hong hilhcian ding a kihimcip thute hong theisak ding ci ahih maninah hong sem ding pa om khin ahi nungsa ei lam pan i kipiakkhiat ding thupi mahmah hi ci gen nuam ing. Tua ahih maninah Pasian inah vantungte le leitung maw, in the beginning God created the heavens and the earth ci-inah, heavens a cihna plural a tam ahih maninah a kipat cil a Pasian in vantungte le leitung piangsak hi cih pen nial nading om lo inah, tua le tua mah inah bang sem hiam cih tawh kisai Zomite inah tua mah kheldawtdawtte sat nading ciangduai khat siak hi ci-inah, tua ciang pawlkhat ten bangmah thei lo, bangmah hih lo, bangmah sem lo, ahih kei thei lo ci. Ahi zonginah Lai Siangtho pen, hih dotna pen Lai Siangtho mah tawh i dawnsak tak cianginah Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian pum khat, amau Tothum gawm Pasian inah kikhawlkhawm, kilawmta, lungdam khawm nuamsa mahmah hi ci Lai Siangtho tungtawninah, hihte tungtawninah kimu, tua pen i gensa ahih manin tam gen nawn kei ni inah. Tua le nung nipi a i gen Lucifer i cih, Lai Siangtho i a gen Lucifer, leitungah a kikhiatsuk tak ciangin a min kilaih inah, Satan i cih zong, dawimangpa i cih zong, khuazing ukpa i cih zong inah, Lucifer i amah i kalawngna mi pen Morning Star, zingsol ci zonginah, tua zong nung nipi a gen khin ang. Tua ahih man hih Lucifer i cih pen Pasian i piansak vantung mite sung pan a masa pen ahihna maw, Lucifer i cih pen. Tua nung nipi zong gen khin ang a, vantung mi pen, en vantung mi nam khat bek dan a kingaihsun kha hi. Ahi zongin a Lai Siangtho tungtawninah zong nam li nam nga bang kimu inah, ahi zonginah a taktak hih leitung biakna laibu le laibu tomtomte sim lehang nam kua om hi. Nam kua om in amau i kandah, amau kandah tuakah gentehna, kumpi tokhom cingte ci-a zong, ukna lam, upadi lam ci-a zong, phatna biakpiakna lam, thuneihna lam ahi zongin, tua cianginah, kam bangci dia, kamtai mah tawh, kamtai ci-a zong, tua cianginah galdo ding ci-a zonginah, amau munsa engsimenta sem ding ci-a zong, tua ciang naupangte lam, cih daninah tua danah a munmunah om ahihna kilang hi. Tua ahih maninah hihte pawl pen Lai Siangtho sungah om lian hi lo ahih manin tam gen nuam kha ing inah, ahi zonginah vantung gam i tun tak ciang i tel semsem ding thu ahihna tua zong gen pha nuam ang. Tua ahih maninah Lucifer i cih pen Morning Star, zingsol hi inah, tua tak cianginah Gabriel i cih Lai Siangtho sung mu hi hang maw, Michael mu hi hang, Raphael mu hi hang, Lucifer mu hi hang. Hih teng pen unau khat ahihna zong kimu hi maw, laibu tomtomte ah. Tua le hih Lucifer i cih pen Eden huan a om masa pen ahihna tua zong mu hang a, zuau, upmawh thu gen hi lo, Ezekiel lian 28, a neu 11 paninah 17na sungah om leng, Pasian Eden huan sungah na teng a ci, suangmanpha nam khempeuh tawh na kizem hi ci-in ah, Lucifer pen Eden huan ah a teng masa ahihna, suangmanpha namkim tawh kizem in ah, nuamsa mahmah in ah bang om lai hiam ci-in ah, na suah ni-in hong kibawlsak hi ci-in Pasian mahmah in ah Lucifer dingin ah, birthday ni-in a suah ni-in a limtakin ah hih na ze mahmah pen a mel hoih mahmah Lucifer ahihna tua zong gen nuam hi hang. Sathau kinilh cherub i cih vantungmi nam khat mah hi-in ah, tek a hong cingsak a ci mah, tua ahih manin ah, vantungmi zong tua dan a Lucifer cing ding a om, tua ciang sawltak ding gentehna Michael bang a galdo ding commander pi cih dan, tua ciang Gabriel bang en le amah tantaman mah tawh thupuak cih dan ama dawldawl a omna tua zong gen nuam pah hang. Tua ahih manin ah hih mun santak ah bang hun ciang dong Lucifer in ah nuamsa hiam, Eden huan ah om hiam cih leh, gamtat siat ding na kipan ma hun ciang dong ci maw. Gamtat siat ding a kipan ma pen bang hiam cih leh, tua ciang dong pen paubanna khat beek om lo hi ci. Amah pen la nuamsa, mel la hoih, Pasian mahmah in zong a paktan mahmah Lucifer ahihna tua gen nuam hi hang. Tua amah i gamtat siat ding pen a gam a ngaihsutna bek Isaiah lian 14 neu 12 pan 14na sungah kimu in ah, nang khuavak ta zingsol, Babylon khuapi aw, vantung panin nang bangci kiat na hiam? Vantung pan a kiatsukna dong tuni-in ah gen nuam hi hang. Minamte a niam koihpa ahi nangmah leilak dongah hong bangci kiphuk pai hi hiam? Nang in na lungsim sungah ci, a lungsim sungah ngaihsutna bek hi-in ah, vantungah ka kahto ding a, a sangna mun Pasian aksite, aksi cih ciang vantung mite cihna hi. Pasian aksite tung pekah ka kumpi tokhom ka koih ding a, leilu lam pekah kikhopna mual tungah, a sang pen mual siangtho tungah ka tu ding hi. Meite tung pekah ka kahto ding a, sang penpa bangin ka kibawl ding hi na ci hi, ci ei ve. Lucifer a ngaihsutna bekbek pen Pasian in ah mawhsak in ah, bang ciang dong dan pia hiam cih leh, Mangmuhna lian 12 neu 4na, tua gulpi in a mei tawh vantung aksi seh thum sawh seh khat kaikhia a ci. Aman vantungmi seh thum sawh seh khat zol in ah, si zongin ah, tua sung Pasian in ah hih sungah, hih leitungah khiatsuk ahihna, leitungah khiatsukna pen koi a kimu hiam cih leh, tu-in vantungah gal kidona hong om a, Michael le a vantungmite in gulpi le vantungmite a do uh hi. Ahi zongin tua gulpi guallel ahih manin tua gulpi le a vantungmite vantungah ki-omsak nawn lo hi. Tua ciangin tua tanglai gulpi dawimangpa hi kei leh Satan a kici leitung mi khempeuh a khempa pen a vantungmite tawh leitungah kilawnsuk hi, a kilotsukna leitungah kilawnsuk hi ci-in ah, vantungah ki-omsak nawn, leitungah kilawnsuk ahihna tua pen gen nuam ing. Tua ahih manin ah Lai Siangtho mun tampi takah leitung ukpa, khuazing ukpa ci ahi zong, dawimangpa ci ahi zong, tanglai gulpi ci ahi zong, Satan i ci ahi zongin ah, tua pen kua i min hiam cih leh Lucifer min hi ci gen nuam ing. Tua ahih manin ah leitung a ukpa in ah, aman hih sungah om ahi ve. Tua i gen man ah i en pak leng. Tua ahih manin thukhen ni ciangin note thuakna sangin Tyre le Sidon khua mite thuakna baihzaw lai ding ahihna thu phawk ta un. Capernaum khuapi mite aw, van a sangna munah hong kipahtawi ding sa na hi uh hiam? Hell khuk sungah hong kilawnsuk ding hi. Bang hang hiam cih leh note khua sunga hong kibawl na lamdangte Sodom khua sungah kibawl hileh tuni dongin tua khuapi kip lai ding hi, ci-in ah tua Jesu mahmah in a genna maw. Tua ahih manin ah hih Lucifer le a pawlte i thuakna pen, den a i gen mah bangin lei sungah kilawnsuk banah degree ciah ahi ve. Degree kician, tua degree pen hell khuk sungah Ciang dawimangpa pen kum 1000 mana sung in ah mong nei lo, ka hawngpi sungah kia, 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 kia ding cih tawh degree thiahsa hi. Thiahsa hi in ah dawimangpa in ah a hun a toi mahmah lam tel ahih manin ah ama hun neih sungin ah deihtak in ah na a sem ahihna maw. Tun inn lamah thupiangte ci ahi zongin ah, tuma kum 10 lai-a Thai le Malaysia kim a tsunami om lai khawng bangin ah, ei US a ding ci diam, leitung a ding, Pasian mizat mahmah Billy Graham te khawng amah ki-interview, bang hangin ah Pasian itna hi leh, Pasian hehpihna tawh kidim hi leh, bang hanga tsunami khawng piangsak hiam, mi a 40,000, 50,000 khawng ni khat thu a, tua bangin ah sisak hiam, tui tawh, tua bangin ah thatlum hiam cih khawng dotna tampi tak om maw. Tun tunai zong gal le sa vai ahi zongin ah, tabau a bidan tun nung deuh a, Arab gam a thupiang bangin leng maw. Amah mei tungtawn a, mei pen deih bang a control dingin ah, a ut tak ciang guah zusak ding, a ut tak ciang a, tu ci ding, ci dan khawng a, a pilna uh khuak taisak mahmah ciang Pasian in ah, thakhat thu a mah tawh hih bang a, tabau a bidan, tui khawng khangsak ngawp cih khawng ahi zongin ah, ei US mahmah zong mun khat a la tornado, mun khat a zin ling zel cihte pawl pen dawimangpa in ah a hun pen a toi lam tel mahmah ta, Pasian i, Pasian degree ciah khin a ni ding a cing nai lo bek a men hawmthawh bawl in ah, tuni in ah thu um mite ahi zongin ah, thu um nai lo, Pasian bawlsa, Pasian tate khempeuh dawimangpa in ah hih leitung a kilotsuk, a kilotsuk a kipan Eden huan ah, a masa pen Eva na khem in ah, tua tak ciang a tuni ciang dong khem. Den in ah vantung ah kiomsak nawn a leitung ah kilawnsuk ta hi. A cih tak ciang leitung ah bang thu hong piang hiam cih leh Jeremiah a lian 4 neu 23, neu 26na a sim leng, leitung ka et leh ci, lim le mel nei lo a ci. Lucifer hanga pen leitung pen lim le mel peuhmah om nawn lo, vantung ah zong khuavak om nawn lo hi. Khua mial bekbek, vantung ah zong khuavak om nawn lo hi. Mualte ka et leh kiling damdam uh a, mualneute kileh kawikawi uh hi. Ka khuadak leh mi khat beek ka mu kei a, vasa, vana vasate zong a lengmang khin uh hi. Ka et leh lo gam, lo lei hoih teng sehnel gam suak khin a, Topa mai, a hehna lianpi mai-ah khuapi khempeuh kisia khin uh hi. Hih pen koi ah kimu kik hiam cih leh Piancil a lian 1 neu 2na, leitung in lim le mel nei loin, den a kamsang Jeremiah genna bang lian, leitung in lim le mel nei loin a hong thawlpi ahi. Lucifer hang, Lucifer hangin ah leitung lim le mel nei lo hong thawlpi bek tham lo bang ahi a, khua zing cip ci. Tuipi tung tengah khua mial bekbek a ci. Piancil a lian 1 neu 2na sungah zong limtakin a kigen hi. A dang Lai Siangtho mun tampi tak zong om lai hi. Tua tui tungah Pasian Kha in na a sem hi. Khuamial bikbek. Tua a hong thawlpi, lim le mel a om nawn vet lo. Hih leitung in, leitungah pen, leitungah tua sungah lim le mel peuhmah om nawn lo in ah, ahi zongin ah, tuipi tung tengah khuamial bikbek, tua tui, khuamial bikbek tuipi tungah Pasian Kha in na sem hi ci. Tuni in ah tua ciang Lucifer hangin ah leitung ahi zong vantungah gam khing, mi peuhmah om nawn lo, bangmah om nawn lo. Vasate lengmang khin. Kei le lo gam teng zong sehnel gam. I sungah bang hiam cih leh Eden huan zong, Pasian in ah Eden huan zong tua Lucifer koih nawn lo, ahih manin Eden huan zong Pasian mun khatah na ne seng hi. Adam le Eva Eden huan a om cih ciangah en, i mitkha leitung ding dan ngaihsun ding ve. Ei, i upmawhna tai eka 1000 khawng hi ding tua Eden huan ah. Sia Min Thang pawlkhatte a gen i za ngei hiam? Singkung nek theih le nek theih loh, a teng a tan bang om ding cin, mata tua sungah khat ne sak lo ding cin a, i mitkha a gen tak ciangah pen bel zangam dan kha mual khawng hi kei mata. Ahi hangin ah Eden huan pen Eden huan ah Lucifer tensak lai in ah koi ah koi hiam cih pen Lai Siangtho ah gen lian lo hi. Ahi zongin ah Lucifer Eden huan ah teng ngei in ah Eden huan ah omkhol ngah nawn lo, vantung ah zong omkhol ngah nawn lo in ah hih tu laitak ah i sik leitang, leitungah kilawn suk in ah degree kichiah pai ve. Tua degree kichiahna pen hell khuk sungah Peter masa ahi zong a khial vantung mite khuamial sungah kikoih bikbek ahi ve. Khuamial sungah kikoih bikbek hi. Satan pen a tuam a degree kichiah ding. Ama i khemsa vantung mi seh thum sawh seh khat khuamial sungah kikoih bikbek in ah ni tawp ni ciang a thukhenna thuak ding in ah Pasian in ah hih leitungah lawn suk hi. Tua ahih manin ah Satan le khaninte in ah, a pawlte in ah hih a hun a toi mahmah sungah leitungah deihtakin na sem hi cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin hih tak kisai in ah ka phawk pak lai in ah tu laitak inn lam a thupiang i ngaihsut tak ciangin ah pawlkhat in ah Pasian deihna hi inteh ci-in, Pasian deihna hi lo hi. Pasian phalna hi. Pasian in i cinat ding deih lo hi. Pasian in i zawn ding deih lo hi. Pasian in i dongtuak ding deih lo hi. Ahi zongin ah Pasian in ah hih Satan a piak hun tomno sungah nasep ding phal hi. En le hang, Job ah, Job i nuntakna en le hang, Pasian in phal mawk ahi ve. Mi citakpa, upna sungah citakpa, Pasian midikpa phal mawk hi. Tua ahih manin ah inn lam ah i tuah khak thu, ahih kei leh leitung mun tuamtuam i tuah khak thu, tu laitak a en i nasepna i tuah khak thu, i nisim nuntakna i tuah khak thute pen bang hiam cih leh Pasian in dawimangpa a sem dia phal mawk ahi ve. Tua sungah pen ei kimawhsak ngeingai, kimawhsiat ngeingai. Bek tham lo in ah bang om lai hiam cih leh dawimangpa mahmah in zong, "Hei, zia nu, zia pa, na tapa, na tanu na cih zenzen hang koi, tua bang, tua bang ahi ve, tua bangin a pau ve, tua bang ngaihsutna nei, tua bang gamtat hoih lo, tua bang siatna gamtat ve," ci-a tuni ciang dong mawhsak ahi ve. Ahi hang Jesu Pasian taklam ah tu in ah siampi lian pen pa hong sepsak hi. Amen. Tua pen bang hun ciang Pasian in phal hiam cih leh pengkul gukna dong kitum khit dong. Pengkul gukna kitum khit tak ciangin Armageddon galpi hong tung ding in ah, tua khit ciangin ah dawimangpa pen Pasian kiangah pai thei nawn lo. Tua masiah pen tun zong pai thei. Job a hun lai zong Pasian kiangah pai ziauziau thei ve maw? Pasian in nang koi pan hong pai na hiam? A ci ve leh, tuni ciang hong pai thei banah Pasian kiangah ei hong khiakhia hi ve. Ei kiangah ei hong mawhmawhsak tua. Kei bang nang mawhsak mah lo tua. Ai, pastor hem ci zaw lai tua, ci ta ci lo mah ci dei ve. Maw, a mawhsak mahmah dei. Tua a mawhsak tak ciangah a dawimangpa in ah ama kutai zong pai man peuhmah lo ding in ah thu-um mite mah hong zang thei maw? Ahi hangah Jesu in, "Ei, hi lo hi." Jesu in ah, "Aw, ken ka tuute a kem dingah ka seh hi. Nang tawh kisai kei taikhian," ci ziau ding. Amen. Tuni ciang dong Pasian in ah dawimangpa phal lai hi. Tua ahih manin ah Pasian i phalna sungah i tuahkhak thute hangin ah ei pen dawimangpa i mizawhte lamah puk kha het lo in ah Pasian min mah phat teitei ding, i upna mah khahsuah lo ding, zung kip sak semsem ding, i upna khauhsak semsem ding. Amen. Tua ahih man dawimangpa in bang a tanna sem, i ta sem mah leh en upna tawh lala ding in ah Pasian gam vantung gam i nopsakna, the kingdom of God pen en upna tawh la ding, nopsakna, cidamna, hauhna, damna, gualzawhna, daupaina tawh en la ding hi. Amen. Tua ahih man leitung i nuntak sungah a nih a om ahi, dawimangpa in hun tomno sung deihtak a na sem. Tua sungah ei Pasian tate in ah upna tawh ei a dodo hi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a genna bang hiam cih note na kigingkhol un a cihcih tua hi ve. Tua na kigingkholte i thuak dan nuam ding, a kigingkhol lote pen bel zong maitai zo lo ci om hi. Tua ahih manin ah i upna khauhsak ding hi hang. Tu upna tawh nuntak hun hi ta hi, a diakdiakin maw. A tawpna i gen nopna den ciang zong hih mah tawh zong a kizom in ah gen nuam hang in ah, Maikal pate ni in a kal kik in a hih piansakna, piansakna i kileh piansak kikna cih tawh kisai in a tua gen nuam a gen Bible study. Hi in a tua i genna tawh kizui in a, ute naute, dawimang pan hih leitung a na hong sem mahmah ta, Pasian in zong a phal tut ni ciang dong ama kiangah hawh theihna, vaksuk vakto theihna, lenglat theihna Pasian in phal ahih manin, Pasian i deihsakna hi lo. Ahi hang Pasian i geelna sungah, Pasian i plan sungah om ahihna zong i tel ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian geelnate tel semsem upna tawh do in ah, Daniel te lawmta ahi zongin ah, Joseph nuntaknate en le hang, a upnate uh pen bang hiam cih, leitungah gual le lung kisa mahmah kha ding uh hi. Ahi hang bang ci hiam cih leh, hih meiphualpi sungah Daniel bangin, meiphualpi sungah nong lotsuk uh a, ka biak Pasian hong hotkhiat kei leh zong, hih na milim mai peuhmah kun tuan kei ding uh. Ahi zongin ah ka Pasian hong honkhia ding hi ci. Amen. Tua ahih manin tuni in ah, inn i lo a bei phial zongin, bang a tan haksatna i tuak zongin ah, eite pen Pasian min a phat veve dingte hi hang. Pasian i upna tawh ei pen bangmah a hoi vet lo ding, a hat semsem dingte hi hang. I nasepna haksatna i tuak phial zongin ah, inn lamah lawm le gualte, lawm le gualte, innkuanpihte, khuapihte, pawlpi mite sum le pai hong en ziahziah kha ding, i khak zo kei phial zongin ah, tuni in ah upna tawh la ding a, Pasian hong khak zosak ding hi. Amen. Tua ahih manin ah dawimangpa kizosak lo ding hi hang. Tua ahih manin ah ei upna tawh nuntak hun hi, Kha Siangtho hun, pawlpi hun ah dawimangpa nasepna hi cih tel le hang, thuak nuamin tua sung pan a thathak i lak toto ding hi cih tuni in ah Bible study a tuana teng kian thawn nuam hang. Topa in thakin a thupha hong pia hen aw. Amen. Halleluiah. Vekpi in dingto ni ei guai. Ka lai sa dai luau te no bel. Topa hoih hi ci ding thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah ci ni ei, kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Khut beng siahsiah ding. Topa kammal khat simkhawm ni maw? Philippi a lian 4 a neu 12na sungah. Cihmawhna le cihtheihna a sinsa ka hi hi. Tua ahih manin ka hau a zongin, ka va a ka kial zongin, koi mun koi mun hi ta leh ka lungkim thei ding, a lungkim thei dingin ah a kisinsa ka hi hi. Halleluiah. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi. Khut bengna tawh pahtawi ciahciah ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Bangbang piang ta leh Topa tungah lungdam ko ding. Amen. Amen. Tua ahih manin Thessalonika masa a lian 5 a neu 17, 18na sungah lungdam tawntung un. Bangbang hong piang ta leh Topa tungah lungdam un ci ahi ve. Halleluiah. Bangbang hong piang ta leh a lungdam thei ding Topa thupha pia ta hen. Amen. Amen. Kena siapa kena Paul ute, Paul le Silate zan kim laitak thong sungah om mi siangthote pai, note na lungkham kei un. Amau le hanthawn kik. Halleluiah. Tua dingah Topa in hong deih ahi ve. Amen. Amen. Topa in eite mite tha pia ding le a hanthawn kik thei dingah Topa in eite pen hong, a mi siangthote pen aman ah hong deih hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i kim le pam ah thu tampi tak om ding. Mete, tuate tung kingah lo ding. Pasian i phat takte zong lungsim khempeuh suahkhia ding. I vangik khempeuh a koihkhia ding. Topa phat giat ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah mimal kim Topa in tha hong dim giat hen la, phatna sungah Topa in ah lungnopna khamuanna hong pia giat ta hen. Amen. Halleluiah. Topa phat khawm siahsiah ni maw? laitak zong hong lungdamsak Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i puakpuak leh dawimangpa lungdam mahmah hi, kizawh tuak kei hong ci dingin ah, aman a danglam khat ah hong lehpei kik ziau ding ahi ve. Tua hi ciangin a nui mang lel ding. Halleluiah. A dah vet loh dan ah om ziau leng maw, Topa lungdam mahmah. Kha Siangtho in mun hong la ding ahi. I puakpuak mah leh ka laisai, dawimangpa e, hih nu hih pa kizawh tuak kei ci-in a dang khat tawh hong vik suk ziau leh en zo lo ding hi ve. Amen. Halleluiah. A nungta Pasian tawh Topa phat ziahziah ding. Amen. Hun bek ni. biak pen a nungta. Amen. Pasian taktak hi. Halleluiah. Minam dang tuamtuamte biak pen si thei hi. Milim hi. Ei a pen a tawntung a tawntungah a nungta pa hi. Tua mah lungkia het kei un sanggamte aw. Topan tu laitak na haksat penpenna pen ama itna zong hong kilangsak nuam zong hi a, mailamah mi tampi takte thupha ding Topan hong sehsa ahi ve. Halleluiah. Lungneu peuhmah lo ding. Pasian ading a haksatna khat beek om lo. Topan ah i inn i lote it kei hang cihna hi kei. Tua sang a hoihzaw a model sang tampi tak om ahi ve. Tua hun ciang na lung a dam mahmah ding. Halleluiah. Topan hong pia thei. Tua i dinmun bek tawh en lo ding hang a, Topa septheihna pen tua tawh i ngaihsutna tai ding hi ta hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Topa hong itna lungngai phot ding a, Pasian pen za a za amah sungah phat phot ding hi a, Topa tua hong deih ahi ve. Halleluiah. Topa hong itna kiam ngei lo. Topa hong hehpih den. Tua ahih manin ah phatna la i vekpi in ah lungsim sungkhian ah phatkhawm ngeingai ding hong zawn nuam phapha lai. Halleluiah. Kham le gunten lei zo lo, a pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun giam hun om ngei lo, kei nong itna mong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Kham le gun, halleluiah. Kham le gunten lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. A bei hun giam hun om ngei lo, amen. Kei nong itna mong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Tua hi ka nuntakna uh, itna Pasian nangmah na hi hi. Mong nei lo itna tawh hong it den Topa. Tunin na mi siangthote ka lungsim uh hong muh nangmah na hi hi. Topa aw, nangmah ading a haksa khat beek om kei. Nang ading a piang thei lo na khat beek om kei. Mihing lam panin ah Topa a piang theih nawn loh ciangin nangma vangliatna hong musak nuam na hi lam hong theisak na hi ka lung uh dam hi. Kote hong nusia loin, kote hong taisan lo, na zialam tawh hong len den Topa nangmah na hi hi. Ute naute, ka lungsimah Pasian min phatna khat nei khawm lai. Ka nuntakna ka lungngai a, khatvei le Eden bang nopna, khatvei le keungaw gam bangin vul nop le dak i ngaw. Pasian maipha, Pasian maipha ka zon hangin lungkham haksatna thuak kha zel hi. It bang lo mi ka hi zong maw, ka Topa aw, na mai hong zel ken aw. Nang tawh hong om khawm, nang tawh hong om khawm denna Pasian ka hi. Hong cingkhia, hong cingkhia ngei kei ngei ka ta. Kei lo a kuamah tuan ngei lo. Halleluiah. Pau lo ni. Ka mu lo a ka khut tawh hong len ngei. Ka Pa ciangin a sung hong phawk itna a thak hong phawksak zel. Ka zai thak hong dimkiksak upna hang. Nang tawh hong om khawm denna Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta kei lo. A kuang muang tuan na hiam, na Pasian hiam hi. sak zel. Kote thanem ciang tha hong pia in. Kha Siangtho nangmah kong pahtawi uh hi. Lungdam ung Topa, nangmah hopihna awnem, nangmah i nong ompihnate a thakin ah nisimin ah zing nisuak thak bangin ah hong thak suaksak zel. Topa nangmah kong pahtawi ngiat uh hi. Tuni in ah Topa kei a kipan mimal kim Topa tha nong guan manin ka lung uh dam hi. Pa Pasian nangmah hoihnate a thak a thakin ah Topa hong musak zel bek tham loin tu-in zong nangmah kammal Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Ka lung uh dam hi Topa, hih ciang nong zawhpihnate lungdam ngiat ung. Jesu min tawh lungdamna lianpi hong ko ung sang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Khut beng ciat. Topa hoih hi. Topa hoih hi. A tawntungin, a tawntungin, a tawntunga hoih Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Khut beng ziazia, khut beng ziazia, khut beng ziazia. Neu lai khawnga lungdam takpi na hih leh khut beng na cih bang phawksak uh ce. Amen. Kua ulpian le zong na kizap un a, Topa kammal lungngai khawm nuam hi hang. Tuni lungngai khop ding a thulu in ah Smyrna pawlpite, Mangmuhna lian 2 a neu 8 panin ah 11na, Mangmuhna lian 2 a neu 8 panin ah 11na. I muh leh i vekpi in ah, Lai Siangtho ahi zongin ah lem bangbang sim khawm ni maw? Ready ta hia? Ready ta sim ni le. Smyrna khua pawlpi, Smyrna khua pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, a kipatna le a tawpna si ngei napi-in a hing kik pa thu gen in. Na lungkhamnate uh le na zawnnate uh ka thei hi. A taktakin note a hau na hi uh hi. Jew mi hi lo napi-in Jew mi ka hi uh hi ci-in note a hong gensiatnate uh ka thei hi. Tua bang mite pen Satan pawlte ahi uh hi. Na thuak ding uh haksatna kihta kei un. Dawimangpa in note pawlkhat thong sungah hong khia-in hong zet ding hi. Gimna na thuak hun ding uh ni 10 sung bek hi ding hi. Na sih dongun kei tungah hong citak un. Tua hileh nuntakna lukhu ka hong pia ding hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. A gualzo mite nihvei sihna in gimsak kha nawn lo ding hi. Amen. Topa kammal a sim a zate khempeuh Topa'n thupha pia hen. Halleluiah. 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 Te naute, Topa'n tuni thatak tawh dim ngiat in ah inn lam zuan kiksak ding hi. Amen. Lai Siangtho Topa kammal a i lut ma-in ah i biakinn vai update khat mah tawh gen nuam hang in ah, upna kamciam zong tampi tak kingah ta in ah, church board khensatna om mah bangin ah i mortgage loan pen tun zero hi ta hi. Khutbetna tawh Topa tung lungdam ko dia ding hi hang. Mortgage loan om nawn lo in ah, tua kipanin ah down payment ding a kikaikhawm toto ding hong suak hi. Tua hi in ah Topa'n thupha hong pia in ah, en la a gol pian la deih pian cih dan khat in tu laitak pen van man khempeuh a zah nih lalang a zah thum bang a khang ahih manin ah, tu laitak ah i income le i monthly payment ding pen, deih bang in ah a gol i deih zah tawh hong kiran zo lo ding suak ahih manin ah, a lui mah zong ki-en ki-etkak zel in ah, tua tak ciangin ah, i sai khawng mah lam ding hi leng zo sam ding ahi hang i mailam ah hong sunglam pan ahi zongin ah, gam nihna, gam thum, gam khatna lam pan ahi zongin ah, gam thumna pan ahi zong kibehlap toto lai ding, pawlpi mi hi dingte i lametna tawh a gol mah deih manin ah, tua kingaihsun toto hi ci-in ah church board te tangin ah tua zong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i ngak ahih leh mun nih mun thum om in, tua sung pan ah i deih pen ahi Molsrow ah Ascension Lutheran Church biakinn a zum a sang ceca pen maw, eka 5 val hi in ah, tua pen August kha bangah hong thei thei, hong kitel thei ding ci pen tua zong thungetna phawk toto ni in ah, upna kamciam zong a behlap nuamte zong kingah lai hi. A pia nai lote zong kingah lai hi. Kamciam sehseh lo hang na kei, aw, building fund ding in ah pia man nai keng ei, ci-a a pia nuamnuam uh leh zong zccColumbus2008@gmail.com ah lut in ah building fund ci-in ah na gelh ziau lecin tua pen Zelle tawh zong kikhak thei a, check tawh zong kingah, cash tawh zong kingah, card tawh zong kingah hi ci tua zong gen beh nuam lai hi hang. Topa in ah biakinn thak sawt lo in ah a ding zo ngiat in ah thupha hong pia ta hen. Amen. Ahih leh tuni in ah Smyrna pawlpi mite Jesu in a hopih mah bangin ah tuni in ZCC Columbus pawlpi mite hong hopih hi. Amen. Tuni in ah nang hong hopih mah, kei zong hong hopih hi. Bang hang hiam cih leh i gensa mah bangin pawlpi cih pen hi a innpi hi lo in ah, a min hi lo in ah, a sunga om thu-um mite, Pasian mite hong hopih ahi mah bangin ah tuni in nang le kei hong hopih. Tu laitakin ah i dinmun tuamtuam om kha ding a, i sandan tuamtuam om kha ding a, kha level ah zong a sang len mahmah i om mah bangin ah, a laihawl ci diam, mihingte ngaihsutna pawlkhatte a niam len mahmah zong om lai hang a, leitung thu ah zong a sang len mahmah om hang a, laihawl a niam ci-in om in ah, group thum, group li bang om bang, koi bang a khen ding ci zong bel i khen dan zong kibang kei in cin, ahi zongin ah mihing i hih nak leh i ngaihsutna, i kalsuan zia, i pom zia, i ngimna, i tupnate pen level tuamtuam om, view tuamtuam om in, tua laitak mah in tuni in ah Topa nang le kei hong hopih hi ci-in ah gen nuam hi hang. Next slide gen ni in ah, nung nipi a i gen mah bangin ah Thuciam Lui hun sung zong huam in cin ah, Rome Empire a Jesu hun, sawltakte hun sung zong huam in cin ah, tu laitak a Turkey, Turkey gam ah en le hang, Mangmuhna sunga a om ahi, ka slides hong pua kei kha ing in ah, pawlpi sagihte i cih pen Turkey gam a omte hi. Zia hun in ah Turkey kici lo in ah Asia Minor kici Lai Siangtho sungah Asia gam a sawltak Paul ute, nungzuite, sawltakte Asia gam a zui a cih pen hih Turkey gam sung a vekpi in ah a huam hi ci-in ah, a tomin gen nuam ing. Tua a dang teng zong hua hun lai in ah huam in cin ah, tua sungah pawlpi sagih Jesu in a hopihna nung nipi in ah, Ephesus ci-in ah Mangpau ei pau in Efesa pawlpite a hopihna hi. Tuni in ah Smyrna pawlpite a hopihna, tua thu tuni in ah tha lak khop ding in ah deih hang. A masa gen mah bangin ah a kipatna le a tawpna ka hi, Alpha le Omega ka hi ci bel Lai Siangtho sung min dang peuhmah om lo in ah Jesu hi. Amen. A kipatna, piansakna kipat lai zong Jesu na na om in ah, tua ciangin a tawpna zong van thak le lei thak dong Pasian in a Tapa Jesu pen thuneihna vantung, leitung vantung a thuneihna khempeuh a piak hi in ah, van thak le lei thak tak ciangin ah Tapa in ah Pa tungah aana khempeuh ap kik ding hi, Lai Siangtho a gen mah bangin. A kipatna le a tawpna ka hi a ci Jesu in nang le kei hong hopih. Tua ahih manin a kipatna le a tawpna, piansakna a kipan a van thak le lei thak dong kikal a thuneipa in ah, leitung a thupiang, vantung khempeuh a thupiangte, Thuneipa Jesu nang le kei hong hopih maw. Amen. Tua ahih manin i neih Jesu pen a mawkmawk ahi lo. Nidangin ah Doctor Gin Khan Khual in a gen mah bang, Pasian pen en i letsakna ciacia pha hi. I upna ciacia, i golsak le a gol cih ciangin en i golsak ciang amah a gol pan cihna hi lo in ah, i muanna zahzah, i golsakna zahzah aman na hong sem ding cihna hi. Amen. Tu laitak i lungkhamna ciang hong phisian zo ding ciang bek a i ngaihsut leh tua ciang bek mah zong zawhpih ding a, hong phisian zo khol lo ding a, i upmawh leh zong hong phisian khol lo lo ding ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tua kipatna le a tawpna ahi Jesu nang le kei hong hopih. Nidangin si ngei napi in a thokik pa, amen, ute naute, kitel mahmah mah tawh. Si ngei napi a a thokik pa Jesu in nang le kei hong hopih hi. Hih Smyrna khua i cih pen, a khiatna pen Mira paknamtui a kitapsak khua hi na, namtui ngiat cihna hi. A khua ngiat zong namtui ngiat cihna hi. Tua ahih manin ah nang le kei tuni-in ah hih Smyrna pawlpite a hopih laitakin ah Jesu in ah a namtui mahmah pawlpi mite hong hopih uh. Amen. Tuni-in ah nang le kei ci le sa a etna panin ah ei le ei kimuhna hi zong, midang kha peuh hong muhna zong namtui khol kei kha mah ni. It bang khol kei kha mah ni. A hoih zong kimu kei kha mah in. Ahi hangin ah Jesu in ah, koi mana na tui ing la sin om. Jesu in ah nang le kei pen a namtui in ah hong mu hi, ute naute. Tuni in ah nang le kei i lungngaih khop dingin ah, na pen tua ci thei zel bo. Nung nipi a gen mah bangin ah, thank you. Nungzui Johan in ah Efesa pawlpi ah sia sem, tulai pau le Yahun ah amau elder ci-in ah, tua a sep laitakin, pawlpi kem sia a sep laitakin ah, Domitian in ah na na man ahi ve. Na na man in ah tua Efesa khua pan a tai 50 a pha Patmos tuikolh ah a khangtawna ding ah na na koih. Khangtawna na na koih in ah, tua ciangin ah tua Johan a sih zawh kum 50 tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, tua Asian Minor, Asian khuate pen, Asian Minor cih pen te na gen mah hi, hih Turkey teng hi. Smyrna khua pen hong khangkhang ahi ve. Hong khangkhang, hong khangkhang in ah khua zong hoih semsem. Tun Columbus bang pen a beisa Covid ma deuh pan a kipan kum 10 sunga sampi ah miuci a suak dei ah hong puahpuah ahi ve. Tun ziah East pan lut leng, West pan lut leng, South pan lut leng, North pan lut leng, lei khawng kibehlap maw. Tua dan a hong hoih toto, nidang ciang vanleng kuan zong hoih semsem lai ding hi. Tua bang hi tak ciang bang hiam cih leh, tua Smyrna khua pen science and medicine ci-in ah, hih teipan lam le zatui lam hong khang semsem in ah, tua sung pan a pilna, mipil misiam hong khangto hi. En leng Ohio State bang 2006 ko tun lai in ah tua a minthang khol lo hi. Tu-in ah Ohio State zato pen US gam a ding a kaden a tam pen suak ta hi ve. I naupang zato zong khan citak a khangkhang, nopci mahmah in ah khang toto maw ta. Smyrna pawl khua pen a khanna tua ngen nuam hi hang. Mawk peuhmah. Oh, thank you, thank you. Rome Empire in ah, tua sungah ukna nei to, AD 155 kim pawl in ah, Empire hong kilaih toto in ah, tua sungah bang thu piang hiam cih leh, Bishop Polycarp in ah, Caesar kumpipa in a milim a bia ding a, a bawl. Mi khempeuh biasak, ana tak a biasak. Ahi hang Bishop Polycarp in ah a biak nop loh tak ciang a hing a kihal mawk ta hi. Bang hang hiam cih leh Smyrna pawlpi pen a khan semsem tak ciang a, a sawtna ciang a, Caesar kumpipa in ah a milim biasak ta mawk hi. Science hong khang, medicine lam hong khang, khan semsem tak ciang a, ama thuneihna hong khang semsem. Tua bang a hong hih tak ciang tapidawte bawlsiatna hong nasia semsem. Hong naksiat semsem tak ciang bang thu piang hiam cih leh, hih Bishop pa hong kihal tak ciangin ah, tapidawte a upna hong khahsuah mawk hi. Ahih kei leh a upna uh hong palang ta, hong ton ta. Koi bang hong ton hiam cih leh, Judah biakna, Jewish religion, ahih kei leh Judaism i cih biakna a neite in zong, tua tapidawte, Jesu nungzuite, oh, ngei ha, lungdam ei le. Thank you, thank you. Jesu nungzuite pen tua banga hong khan, hong minthan semsem uh ciang bang ci hiam cih leh, bawlsiatna hong khang semsem. Bishop pa nangawn hong hal a sing hing tang hong kihal tak ciang bang ci hiam cih leh, a upna hong khah ta. Koi banga a upna hong khah ta hiam cih leh, tapidaw hi napi in Jesu um. Jesu in ah Pasian Tapa hi ci um. Jesu pen sihna panin thokik hi ci zong um. Ahi hang bang ci a, ko Judah biakna a umte hi ung, ci a gen mawk ahi ve. A neu 9-na bang ni ci, Jew mi hi lo napi in Jew mi ka hi hi a cite ci. Te naute, tuni in ah nang le kei in ah i nuntakna bang ciang, bang ciangin ah i om hiam cih gen nuam hiam? America tapidaw bawlsiatna hong tung sam lo. Ahi hang i gamah haksatna tuamtuam om hi. A om tak ciangin ah i upna bang ciangin ah i tun hiam? I theih loh kalin ah kihoi mawk hi. I theih loh kalin kinungtolh mawk hi. Tua bang mite pen bang ci a, Satan pawlte ahi uh ci mawk hi. Khauh na sa uh hia? Judaism i cihte pen Messiah, Messiah, Pasian Tapa Jesu a sang lote hi. Tuate in ah, tua Jesu pen Messiah hi ci sang lo bek tham lo, tua a umte pen hostile ci. Hostile ci ciang bang ci a, langpang in ah bang ci lai, a mawhmat nading uh lampi zong lai ci. Lampi zong lai ci bang ci. That, bawlsia. Tua ci lau ei ciang a, kei Judah mi hi ing ci a gen ta uh hi ci. Tua banga Judah mi ahi lo, napi a, Judah mihing a cite pen Satan pawlte hi ci mawk hi. Pawlkhatte in i kam tawh bangmah i gen zong bang phawk dia, i upna khat tawh om ngeingai leng ci kha ding hi teh. Te naute, nung zong khatvei gen khin leng kilawm in ah, Kawlgam thu mah tawm sut ni. 1962 a kipanin ah galkapte in ah aanang tengin tuni ciang dong kum 70 val bang Kawlgam ah haksatna kituak hi. Galkapte ukcipna sungah. Tuni in ah i tawh a khak thu gen dihdih kei ni. Na kisam a, haksa kisam a. Tulaitak a i galkap mangpipa Min Aung Hlaing, nang le kei i thu umte in ah bang ci i ci hiam? Uitalpa i ci hiam? Uinopa i ci hiam? Misokpa i ci hiam? Pulsi ai gam hem i ci kha hiam? I hamsiat kha hiam? Facebook ah ken khat veve ka lamet khol lo. Upna sungah khauh pai mah va deng ka upmawh, ka mon ka suan pawlkhat i siate nangawn zong i kammal uh zatte lipkhap huai mahmah hi uh te na. Lipkhap huai mahmah hi. Tua thautawi kipawlna tomtomte ahi zongin ah, a diakdiakin ah, Zomi ei a kici zaw deuhte lama ngongtatna hong bawl CNF te a kipan i gen dan, Facebook ah i laigelh dan, i langpan dan, dawimangpa'n a i tapidaw te hong nakzat lua mahmah ta hi ve. Nakzat lua mahmah ta. Kammal zatte kidawm ni. Kammal zatte kidawm ni. Te naute, kidawm ding hiam? A pakta kei, a gum kei ci khang peuhmah khang. Chin Pyine pana thupiang ahi Chin Amyotha nih i bawl zawh 70 val ta hi. Kum 70 sung Zomite na Chin Pyine ah thu nei hiam? Thana pawng sung galkap lam maw, Pine-ayi lam maw, Cianmayi lam maw, Saipiuyi lam maw, Zomite Khalkha zumpi a tu tengteng hi ve. Tun tu laitak Chin Pyine Wanyi Choh kua hi a, Zomi mah hi lo maw? Tu dong mah lawmten i sanggamte na sa mahmah hi ve. Na sa mahmah. Tua hi in, te naute, tu laitakin ah Zomite khuapi lian pen, Zomite khuapi lian pen Tedim, inn 100 val kihal. Khuapi nihna Tonzang, inn tampi tak kihal. Khuapi thumna Pidawta kihal tum, inn 50 khawng bek cian lai. Zomite tuahsia kisa mahmah hi. Ei le ei zong kidong, mi zong, kim le paam zong, Pasian zong dong. Pasian zong dong. Te naute, i tel zawh loh thu hi ci-in ah lungmang kei. Ahi zongin, te naute aw, khatna i Zomite dinmun zong kitel ding hi hang, kisittel ding hi hang. Khat veve mi bekbek i mawhmawhsak kei ni Zomite. Kum 70 sung Chin Pyine myone kua sungah thunei pente hi hang a, makaite hi hang a, i uppa Jesu deih bangin i nungta takpi hiam? Zomite. Nidang Sia Mung Thawng a gen ngei khat tha ka ngah mahmah. Zomite nainganzi lamah kitutuak khang. Vai khat peuhpeuh zong kitutuak khang. Ahi hang i kitutuahna, phatna biakpiakna kitutuak hi hang. Amen. Pasian min i phatphat zawh laiteng Zomite maw, i kiat hun om mah, om kha mah inteh, ahi hang Topa'n lamto teitei ding hi. Te naute, Zomite nainganzi i siam lo bel na sa ngaungau hi. I pankhop theih lo ngaungau, i pankhop theih lo mahmah zong na sa. Ahi zongin ah, phatna biakpiakna pangkhawm thei i hih nungsang, ute naute. Kum 70 khit tak ciangin ah i makaihna Pasian in a hong hei le zong kilungkimsak lel ni. Kilungkimsak ni. Ahi hang tua sung mah panin ah i phatpa, i neihpa Jesu i masak den ahih leh hong lamto kik ding Pasian hi a, ute naute. Hih pen a thakin a tha la nuam ngiat hiang. Tha la nuam ngiat. Nidang a i gen ei khat mah zong gen kik ning in. Kei zong mihing mah hi. Ci le sa mah tawh kidim. Dah thei, kap thei, khasia thei, lau thei, hi zong heh thei. Pawlkhatte in siapa lungduai lua cin. Heh thei ngei nop kei le sianu dong le cin. Sian Kim zong dong le cin. A dangten amau ngei le hong tel zai na, hong tel lo kha ding ciang ka cin. Te naute. New York ah ka pa nong nusia in ah, pawlpi mite nong delh tawh hong dahpih in. Inn ka tun ciangin ah, i biakinn ah sermon zo lai hi. Amen. Topa hang bek hi, te naute. Topa hang bek hi. Nipi ni in ah kikhop hun sungin ah hong tutpih ding ci le sa pan u le nau pawlpi mite hong pai sawm. Sorry, kikhawm phot ni, kikhop khit ciang hong ho. Tuni in ah note mai le Pasian mai-ah kisial keng. Pongtit ti hong lak keng. Kuanzah mi bangzah in hong zui zo ding. Mi bangzah in ah i neih Jesu i upna nuntakpih zo ding. Te naute, tuni upna tawh kito ngiat hiang. To ngiat hiang. Mai nipi ciang pate ni i bawl ding hang a, hong nusia khin zong om ni, nusia nai lo, nusia nai lo ci kei, nang dampih lai ci ding. Hong dampih lai. Ai leitung ai ciang a, a khang masa pai masa le sawt lo hong nusia ding ci ni maw. Tua hun tak ciang kal khat kal nih bang biakinn lawi in ah na kin thanemsak kei in ah, nidang a ngeina luite hi a tuite a hate khawng na thun khau diam? Ahih kei leh si nuam phial in ah depression na ngah kha ding uh hiam? Tuni in ah hong to nuam ngiat ding ei. Nong san thei kei leh phamawh kei, ngaihdam bawm ah. Hong to ngiat ding. Upna tawh i neih Jesu to ngiat ding. Ka nu nong nusia leuleu. Sian Kim in ah kei kiang la hong dong ngam lo, nu kiang na dong. Nu, ka papa kap lo. Nate. Ama mai kap keng e, a hiam mun nang ka kap mai. Sian nu nong thei ka kap maw. Pianna nu, nusia kap lo kawm dia. Ka kei le mi hai hi le. Hai taktak hi tua. He, hai taktak hi. A hiang ka tanu mai a kap lo hi. Te naute. Kuan ka nung zui ngap, tuni in to nuam hi. Zomite khuapi thumna Pidawta i haltum. Nung deuh zong gen khin hang in. An ta sia cin cin gen in. Ko a ka dai len buk bek ko cian lai ci. Tua bek limtak na zatsak hen a ci. 2018 kum a ka ciah lai uh a. Kei ka pianna ka khankhiatna zan khat zong ka giah nai lo inn sungah va dak phei in ah hong hawh ding kei ka cih leh haksa sa dektak phial e maw. Sian Kim a dih va gen na vet om lo. A man bel haksa sa i cia sawm vet lo i cia. Tahan hotel ka tun dong uh. Ipte ta kei sam ma ta lem lel sam dan hi. Ute naute, vut le vai suak hi. Tuni in ah ka neih Jesu min tawh thuak zo hi. Kuan? Upna tawh thuak zo, upna tawh tha la ding, upna tawh ding ngiat ding hi hang. Ute naute, tuni-in ah nang le kei kong to nuam hi. Tedim a i khuapi, i khualai, inn hoih teng hi. Nasia mahmah mah. Tonzang ah bom kikhia. Ngaihsutna tuamtuam, thuman taman lo tawh a man dong kitel nawn lo. Tuzing mahmah zong biakinn tung khin tang ging lamlam ke cen leng pen ai mahmah lo. Te naute, ahi zongin Pasian theih loin a piang khat om lo a, tuni-in leitung luah ding kuamah om lo hang a, leitung nate ahih leh kikhelkhel ding a, ahi zongin ah i uppa Jesu a kipatna le a tawpna, hun khat lai a si ngei a, a hingkikpa Jesu i upna nuntakpih semsem ding hi hang, ute naute. Tuni-in ah nang le kei i tawhkhak thute lungngai ding hi hang. Zomite i thu en le hang, khasiathuai mahmah le lungnemhuai mahmah. Ahi zongin i kiphawkna thak hong suak ta hen. Kei muhna, thuak mahmahna, nasak mahmahna khat peuhpeuh tuak nuam het khang. Ahi hang i tuah mateng i pankhop ding bel olpak kei inteh. Zomite paunak ah ngal hapak dawksa tum kik lo cin. Tua pen thu um mite mah i kammal zat hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah a thakin ah kiphawksak in ah tha i lak toto dingin ah gen nuam hi hang. Na lungkhamnate uh le na zawnnate uh ka thei hi. A taktakin note a hau na hi. Amen, ute naute. Tuni lungkham hi hang, i lungkhamnate hong thei Jesu hi. Nang bek i puak keikai ding hi lo, kei bek i puak keikai ding hi lo. A hong thei a hong puakpih nuam Jesu in van gik pawm mite ka kiang hong pai un ci vaw. Tua pen en thei lo in ah Pasian deihna hi inteh maw taw. Pasian deihna hi lo hi. Ahi hang Pasian in phal hi vaw. Pasian in phal. Tsunami a pian ding Pasian in phal. Tornado a pian ding Pasian in phal. Zin a lin ding Pasian in phal. Gal kido ding Pasian in phal. Israel mite a khuapi uh nih vei vilvel vut le vai suak. Kulh ciang kik, lam kik. Tun leitung bup i a seihuansa pen a suak kiksak thei Pasian ahi hi. Te naute, i neih Jesu upna tawh kalsuan le hang, len kip tinten ahi leh, tu laitak guallel bang khat hi hang, Zomite guallel bang khat hi hang, pangkhawm thei lo. Kigen siasia, kimawhsaksak. Tuate, tuate ci. Ahi zong om ven cian, ahi lo zong om ven cian. I san dan, i pawm dan zong kibang lo. Mi thum tukhawm leng i deih dan, i ngaihsut dan tuam tek. Mi 10 tu leng i ngaihsut dan tuam tek. Tun huhna kikaikhawm in ah, khang mah leng zong i zat nop dan tuam tek. I hawm nop dan a tuam tek. Media kigen thute kikum leng zong i san dan tuam tek hi. I lungkham hi. I van gil teng zong bei. Ahi zongin ah note pen a hau na hi uh ci. Amen. Bang hang a hau mawk hi a, bang hang lungkham a, zawng mahmah napi a hau. Zawng napi hau ci ciang, i neih Jesu nungtasak peuh leh a hau hi uh, te naute. I thu i gen tak ciangin ah, i theihsa, i zakzaksa zong, i nuntakpihsa zong hi. Ahi hang Jesu nungtasak kikkik in ahi leng, te naute, hih pen a taktak ahihna tu-in ah gen nuam hi hang. Tua manin nang le kei in ah i nuntakna Smyrna pawlpite kiangah Jesu in hopih mah bangin a neu 10na bang gen lai hiam cih leh, na thuak ding uh haksatnate kihta kei un. Na thuak ding uh haksatnate kihta kei un. Dawimangpa in note pawlkhat thong sungah hong khia in hong zet ding hi. Gimna na thuak hun ding uh ni 10 sung bek hi ding hi. Ni 10 sung i cih pen Judah mite ngeina tawlkhat sung a gen nop uh cianga a zat kammal hi. Hih sungah bang na gen uh hiam cih leh, tua ni 10 sung i cih pen Bishop Newton in ah Johan Efesa pawlpi pana a nasep lai pana Patmos tuikulh a kikhiatna teng tawh hih bangah a tuat tak ciangin ah ni 10 a cih pen kum 10 sung hi thei kha ding hi ci-in ah gen hi. Ahi zong bangmah ahi zongin ah tawlkhat sung bel hi kha in cin, tawlkhat sung haksa kha ni in, tawlkhat sung thuak kha ni in, tawlkhat sung mangbang kha ni in, tawlkhat sung in ah Zomite ahi ciang khat in ah zong mi nuai zong om kik thei kha ve ni in ah, nidanga Chinpi ne bup i makaihnate panin ah tawlkhat sung zong mi nungzui khawng hi kik thei kha ve ni in ah, ahi zong i neih Jesu khahsuah ngei lo in ah i upna khangsak semsem hi lehang a taktakin note bang ci a, mihau na hi uh hi ci. Amen. Te naute, tua pen lungdam huai mahmah, lungdam huai mahmah. Tua mah bangin America i ten tak ciang zong khat veivei ei le ei hi i kisak pian tak ciang zong biakinn zong i pai kei phial zong, ahih kei leh i ut khat peuh i hih zong, ahih kei leh i tawl ngai thiat zong, ahih kei leh vaknopna khat peuh vak hi thiat zong, ci ahi zongin ah kimasasak kha in ah Pasian maipha zon ding, Pasian biak ding kiphawk kha lo zel hi. Zomite, US a om Zomite, gamdang Aussie khawng, Europe gamte gen thei khang i, US a om Zomite ka ngaihsut ciangin ah nipi khat in ah khatvei bek kikhawm leng hoihsa teng khut lam ci leng a tamzaw in kilamta nuam maw. Bem ci i hih nop tam e. I inn sung inn pua i zutzut nop tam. Nipi ni in ah naupangte tawh innkuan in pai ding in ah tua zong pen i man leh hi pan lai. Tua dinmun a tung ta hi ve. Na koici ngaihsut hiam? Tua dan a mu ta hi kei. Nungden a Sia Cin Tuang pai in ah pawlpi nga khawng hiam aw khat mah hun tam ngah kei in ah Pittsburgh a pai mah. Bang gen hiam cih leh, ei khiang teci pan nang nei bang gen hiam? A beisa Covid ma nong pai leh Covid khat nong pai bang kilamdanna nei hiam ka cih leh, mun khempeuh ah Zomi pawlpi tua ka phakna tengah na na ke mahmah ei. Biakinn a paite zong nidang a zah in ah na lawp zo nawn kei uh ei. Bang hang hi ding hia ci. No mawh ci. I vai tam lua ta ci. I vai tam lua ta. Ei ut bang hi na Monday to Friday na sem ding in ah, tua tak ciang a lem le Sani ni OT kuan ding in ah, ahih kei leh Monday to Friday OT sem ding in ah, Sani ni pen i ut le park khawng pai ding, i ut le innkuan a vak ding in ah, i ut le an ne khawm ding in ah, i ut le picnic pai ding in ah, i ut le lumuh hi tomtom sem ding in ah, i ut le mun khat peuh pai ding in ah, nitak khuamial tak ciang a lupkuan ciang a kisil tawl nga zilzial ding in ah, nipi ni pen 10 lakah 12 khawng ciang tho pah lek ding ci dan ki-ut pian le kilawmsa. Zomite dinmun tua ciang kitung ta hi. Ute naute, tuni in ah a thak in ah kihanthawn nuam hiam? A thak in ah tha i lak ding in ah kihanthawn nuam hiam? Biakinn pai bek Pasian biakna hi kei. Man mah, a man na ciang zong ahi hang, a innpi a lunggulh ngaungau Pasian ahi hi. A innpi sungah nang hong mu nuam ngaungau, nangmah tawh kilawmta nuam, hong holim nuam Pasian ahi hi tuni. Mundangah ni tulsa i omsa inah ni khat bekbek i pai a manpha mahmah ahih lam tuni inah gen nuam hi hang. I theihtheihsa hi, ute naute, kiphawk kik ding hi hang. Kiphawk kik ding hi hang. Zomite dinmun tua ciang a beisa kum 15 sung inah kiasuk mahmah hi. Kia i hih man inah a gah inah bang kiatna gah, gah ta hi. Lungkiatna hong om ta. Depression. Naupangte pan hong kipan. A nihna bang nupi papite kipan ta. Nupi papite kipan ta. Te naute, Topa thu sung mah na lawp zo kei zong, tha na ngah kei zong, biakinn pai ding na kizo kei phial zong, pai lo phamawh inah sawm tangtang in, thu na ngen zo kei phial zong, Lai Siangtho na sim zo kei phial zong inah sawm tangtang inah, Sani ni nitak sawm tangtang ni, Nipi ni Sunday school kha tangtang, Nipi ni i zinna, khual i zin leng i zinna kikhawm phot ding, tua lo peuhmah Nipi ni khualzinna maimai na zang kei ni, ute naute. Nipi ni a bia hi khang ahi hang. Nungzuite sawltakte dan mah in Nipi ni sim inah amau Pasian biakpiakna na nei khawm ahi mah. Nang le kei Jesu nungzuite hi hang. A kipatna le a tawpna Jesu hi. Tuni mahmah inah Smyrna pawlpite hong hopih Jesu in nang le kei hong hopih hi. I lupna pan thoto zo buang, an ne zo buang, tui dawn zo buang i hih leh biakinn zuan tangtang ding hi hang. I nupa inah i kitawt laitak ahi phial zong inah, i senpi kei phial zong, ei senpi le senpi lo tawh ci koih phot ni, kikhawm ni ci leng, kikhop tuah ciang ahi kei leh a sawt lo zong senpi baih zaw veve ding. Kikhawm kei leng maw senpi hak semsem. Kha khat khawng kinuak kei bang thei kei nupa maw. Tate gen leng, Sia Cin Cin te pawl kihta semsem le lem lo zeng maw ta. A tawpna bang ci hiam na cih leh hih ka thangah mahmahna bang ci hiam cih leh hiah a neu 10na, a tawpna lam, bisai lamah, na sih dongun kei tungah hong citak un. Kum 5 hong citak un, kum 10 hong citak un, na samkan dong uh citak un ci lo ahi ve. Bang dong ci, na sih dong. Amen. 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 Leitung a i nuntak sung tawntung hong citak un ci. Haksatna i tuah tak ciang citak ding, lungdam teitei ding. I nat i sat tak ciang hong citak ding, lungdam teitei ding. Innkuan sungah kitot kiselna om phial zong tuate kizosak lo ding, citak teitei ding. Biakinn mah zuan tangtang ding, Pasian mah ci tangtang ding. Tua hi mawk. Smyrna pawlpite in a thuak ding uh lau ciang, ko Judah mi hi ung. Tua pen Jesu in Satan pawlpi a ci. Tua Satan pawlpi a ci kua hiam cih leh tua Caesar kumpipa i lim, a lim bawl, a biate Satan pawlpi, Satan i khemte a cihna hi ve. Tua ahih manin haksatna khat peuh i tuah ciang, innkuan sungah sihna, liamna, baina khat peuh i tuah ciang, Pasian khawng nuak, ahih kei leh tuamtuam, gah kei ni, khasia kei ni, lungleng kei ni cihna hi kei, ute naute. Sawltak Paul in Thessalonica pawlpi mite kiang gen mahmah hi. Thu um lo mite bangin na dah luat loh nading un kong vaikhia nuam hi ci. Amen. I dah dan siam ni, i khasiat dan siam ni. Biakinn lawi kei ni. Biakinn lawi kei ni, ute naute. Khatna ei mahmah leitung thu, kha thu ah, upna lamah, kha nuntakna lam i khan semsem nading hi. Nihna i tate mahmah 10 vei 100 vei i cihcih sangin maw, paipih ziau leng, paipih ziau leng. I zawh laiteng mah a na tak mah zong paipih leng. Amau hong nungak tangval tak ciang zong hong zui suak lel ding uh hi. Tua lo in ah dawimangpa in ah, denai cih mahmah a hun toi lam tel mahmah i ciang lampi tawmtawm tawh hong zolzol hong khemkhem hi. Na sih dong un kei tungah hong citak un. Tua hileh nuntakna lukhu ka hong pia ding hi. Khutbetna tawh Topa kammal muak zei a ding hi a, ute naute. Nong citak uh leh bek ci hi. Jesu in bang ci a, keima mi hing ci-in, mite mai-ah a kipulak na pulak uh leh kei zong ka Pa mai le vantung mite mai-ah keima mi na hih lam uh ka hong gen ding hi. Te naute, na cihtak uh leh ci. Gupna kitan le kitan lo cih tawh kisai bel sau mahmah in cin ah, ahi zongin Jesu ka Topa hi lo hi. Kei thu um mi hi keng, Judaism hi ing, cih ngeingei le bel ken hell khuak tung ding ci hi ing ei. No koi ci upna hiam? Lai Siangtho in ah na cih, na sih dong na citak un. Jesu um nawn keng. Kei pen Jesu nungzui mi hi nawn keng, i cih ngeingei leh, te naute, hih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin i upna i sih dong i cih takpi ding upna hi. Tua hileh nuntakna lukhu ka hong pia ding, nuntakna lukhu cih ciangin en pen Kawlte bang pen sui taraphu ci zen in ah, amah pen sui pen na thupisak ciang tua lukhu pen bel sui tawh kibawl in ah pai lanlan ding ci dang ei mitkha bawl pai ve. Lukhu cih ciang ei bang, lukhu, i lutungah khu ding ci leuleu in ah, i lutungah kikhu veuvo ding a ngaihsun hi ve. Mangten crown na ci. A original en le hang Greek lai en leng pen pahtawina hi. Koi bang ang pai diam thei khang. Nidang Sia Go Khen a dam lai in ah tua vantung gam pen sui tawh a kham tawh ngun tawh ki tua sui lukhu i khuk hang bang a kilamdang ding a tua i sual i sik bekbek zong sui khin hi ven ci se. Tua bek ei Zomite i mindset i ngaihsutna pan a hong gen zong hi in cin ah, te naute, tua pahtawina pen nuntakna bei donga sih donga citakte pen nuntakna lukhu, crown of life, nuntakna pahtawina ngah ding ci hi. Tua ahih manin ah a diakdiak in ah Zogam ah tute Chin Pyine thu a gen hi, a gen phadiak i hih manin ah Vung Khan Khamte, Cin Khua Thawnte, Ngai Za Siamte pen a nuntakna a piakhia CCOC palaite ahih manin ah nuntakna lukhu pahtawina ngah ding hi. Hih Lai Siangtho tawh kituak hi. Te naute, nang le kei zong leitung ahih leh haksatna, ze-etna, bawlsiatna tuamtuam om kha ding a, i upna i khahsuah theih nading tampi tak om kha in cin. Tua bang i tuah laitakin ah i upna i khahsuah khak leh, i upna i nutsiat ngeingei ahih leh bangci ding cih pen lauhuai mahmah hi. Tuni in ah telsiam ding Topa in mimal khat ciat pangpih ta hen. Thukhupna pai nuam hang in ah sau ei nawn kei ni in ah. Hebrew lian 9 neu 25. Next slide. Hebrew lian 9 neu 25 pan 28 ah, kum simin siangtho pen munah Jew siampi lian pente amau sisan ahi lo, ganhing sisan tawh a pai zelzel bangun, amah va pai themthum lo hi. Tua bangin va pai zelzel hileh leitung piancil a kipanin a va thuak zelzel ding ahi. Ahi zongin amah biakna in a va kipiakna hangin a kimang paisuak, a suah theih nadingin, mawhmaisak nading hun beikuan ciangin amah khatvei a va kipia hi. Mi khempeuh khatvei si-in tua khit ciangin Pasian thukhenna a thuak ding ahi mah bangin mi tampite mawhna a thuak dingin Khrih zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu ah, thu tawh kisai na sem ding hi nawn loin lawptakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi. Amen. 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 Ute naute, ei mihingte in ah hotkhiatna i ngahna in ah Jesu khatvei hong sihna hang bekin ah hotkhiatna a ngah hi. Eite nung nipi a gen mah, eite mawhna pan a i kisik man zong hi lo hi. I hoihna man zong hi lo. I sepna man zong hi lo. Luahsuk mawhna hanga degree bek zong hi lo in ah mawhna kici khempeuh hanga degree a kiciah hi in ah. Thukham zuih zawhna hang hi lo, dik man zong hi lo, i phat zawh man zong hi lo, i piakkhit zawh man zong hi lo, i gamtat hoih zawh man zong hi lo. Mawhna hanga tawntung hell meilipi sungah i tun ding pen Pasian in ah a Tapa Jesu khatvei bang hun ci a, hun a bei ma deuh ci. Tena Bible study again. Dawimangpa i hun toi mahmah ciang tawh, tua hun a bei ma deuh in ah Jesu in ah hih leitungah, Pasian in ah a Tapa Jesu hih leitung paisak in, tua Jesu i sepna a um mi khempeuhte nuntak tawntungna kingah hi. Amen. Amen. Tua leh nang le kei Jesu a um mite in ah, Jesu in ah ka Topa hi, Jesu in ka Honpa hi, Jesu in ah Pasian Tapa hi, Jesu ka um manin ah kei pen ka si hangin nungta ding, ka thokik ding hi, amah tawh mangkhawm ding ka hi hi, ci a um mite in ah hih leitung i nuntak sungah i gamtat zia, i nuntak zia ding tuni in ah Lai Siangtho tang khat tawh tha la khawm nuam hang in ah, slides om lo hi a naute. Johan masa a lian 1 a neu 5 pan 10. Johan masa a lian 1 a neu 5 pan 10. Ama kiang panin za-in note tungah ka hong gen uh thu in, Pasian pen khuavak hi a, khuamial tawh kizopna themkhat zong nei het lo hi. Tua ahih manin Pasian tawh ka kipawl hi ci napi-in khuamial tawh kisai gamtatnate i gamtat leh i kampauna le i gamtatna tawh zuau thu a gen i hi hi. Ahi zongin amah khuavak ahih mah bangin eite in zong khuavak gamtatnate i gamtat takpi leh eite pawlkhat i hi a, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Mawhna ka nei kei hi i cih leh eite a kineihkhem i hi a, eite a thutak lo i hi hi. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang. Amen. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang. Jesu i san khit tak ciangah Pasian kiangah i mawhnate pulak ding, nisima i mawhnate, a beisa i mawhnate va pulak ding, kisikna takpi tawh i kampau khelhna, i gamtat khelhnate, i ngaihsut khelhnate, i thangtat khelhnate, i khut khelhnate, i mawhnate khempeuh va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa kammal muak cei a deuh tena. Tuni in ah a diakdiak America i om tak ciangin ah nidang ah i zak ngei loh allergy khong tam ahi. Ahi hia leh naptui tui, buh khuk khuk cih khawng, nak bingbing cih khawng. Tua mah bang nidang ah i zak ngei khol loh depression tam mahmah, lungkia. Kuaman hong mawhsak lo, kuaman bangmah gen nai lo napi ei kisuang khol. Mi nong simmawh cih khawng. Mi simmawh na dih ciangin ah ei. No. Mi zawhthawh nading ciang, mi hazat nading ciang biakinn ei ahi ciang khat na tung leng phadawm ven cin ah. Ei om muan ah a kisuang mi tam mahmah. Mi hong nget bek kisuang. Mi a kiuaw khat bek hong. Bang mu vat leng ua den bang gen ding tam kisuang ci om thei mahmah. Te naute, tua bang hun peuhmah hun pe ngei lo. Den in a gen khin hi hang. Dawimangpa le khan in te na dei tak na sem hi. Pasian tanu, Pasian tapate hi nak leh Jesu siampi lian pen pan eite a hong gum ding in ah Pasian taklam ah tu ahi hi. Tuni in ah en tawh Jesu nei khin e, tuate tawh buaisak lo ding e, i lungsim khong kiniamsak den lo ding. Pasian phat zia ding, Pasian na sem zia ding, Facebook khong ah lungkiat ding khong gelgel nawn lo, mi lungkiatna khong en en nawn lo ding. Tua ngaihsut dan nei vet lo ding. Tua pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, tua teng tawh i buaibuai, tua teng tawh i ki-uksak tak ciang, dawimangpan, oi, hih ta bel ei, hih nu bel, hih pa bel, hong zo mahmah hi. Tua ahih manin ah, a beisa hihna khempeuh Topa kiang a pulak le hang, Topa in hong maisak ding a, eite pen hong siangthosak hi, Pasian in a mawh hi, hong ci ahih manin, eite in ka mawh ngei kei hi i cih leh, Pasian zuau gensuak ding ahi hi. I sungah ama thu a om het lo ahi hi. Rom a lian 13, neu 11, 14na tawh thu khum nuam ang. Tuhun pen bang hun hita ahi hiam? Hehpihna tawh simkhawm ni. Tuhun pen, tuhun pen bang hun hita ahi hiam, ci-in thei ta na hih manun tua bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun ta hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrih i upcil lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna panin eite hong hotkhiat ding hun nai zaw ta hi. Amen. Zan khuamial, zan khuamial bei dektak a, sun khuavak hong tung ding ta hi. Khuamial sung gamtatnate kawlin khuavak sunga na zatte zamta ni. Amen. Amen. Khuamial sung, zan khuamial sung gamtatnate khawl ta ding. Amen. Tua pen hih leitungah i nuntak zia ding ahi hi. Nung nipi in a vantungah i thaman ding, hih leitungah koici zon ding gen ang a, tua i gen hih leitungah i nuntak zia ding, zan khuamial gamtatnate khawl ding. Khuamial ukpa, khuazing ukpa, Satan i deihna khempeuh. Kawlgam a thupiangte kimawhsak ngeina, tuate pen koih ding. Ei le ei, ei le ei bangci, depression kilungkiatsak tawmnate koih ding. Suakta taka kei Pasian tanu, Pasian tapa hing ci-in ah, suakta taka i upna tawh kalsuan ngekngek ding. Pasian hong piak Kha Siangtho letsong nei, thunget letsong neite thu ngen zia ding, phatna biakpiakna letsong a neite phatna pia ziazia, music siamte music tum zia ding, Pasian nasemna gift a neite i gift zangkhia ziazia ding hi hang, te naute. Tua ahih manin ah hih khuamial sunga gamtatnate bangci a gamta nawn lo ding. Sun khuavak sunga om mite bangin a kilawmin gamta ni. Gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna, kitotna le kihazatnate in hun beisak kei ni. Amen. Amen. Te naute, leitung i nuntak zia ding tuni-in ah hong sempa in ah khatvei a nuntakna hong piakkhiatna tawh hong sem khin. Tua khit tak ciang ei khuavak nuntakna tawh a nungta ding a hong deih hi. Tua sungah bangteng pai hiam? Gualnopna, zukhamna, mawhna tuamtuam, thangtatna, kitotna, kihazatnate tawh i hun beisak kei ni. I hun pammaih lua, i hun pammaih lua, i hun pammaih lua. Kidal nadingin Topa Jesu Khazih hong piak galhiamte zang unla. Efesa lian 6 a tawpna lamah om ahi ve. Kha Siangtho galhiamte tawh kizang ding. Galhiam tawh kigingsa om ding. Bang pai ding, lumtawi le lumtaw kidal, namsau tawi le namsau tawi, vikphei lukhu tawi lukhu tawi hi. Chinlone kimawlte bang bang kei bang mah tawh. I khut a khe kisap leh leng phei, hih phei cia, dal phei ciacia. Na pumpi uh deihna bangin gamtat nading hun omsak nawn kei un. E naute, i pumpi deihna, i lungsim deihna i theihsa hi. Tuate gamtat hun peuh hun omsak nawn kei un. Cih mahmah tuni in ah nang le kei inn lam ahi zongin, hih America i om sung mahmah ahi zong, i lungsim phawkzia kikhel, kilamdang hi. I muhdan zong kilamdang hi. I ukdan zong kilamdang, i ngaihsutna zong kilamdang hi. Dena i cih mah bangin ah a beisa kum 15 sungin ah i ngaihsutna le tua i ngaihsutna na kilamdang mahmah ta hi. Tua ahih manin tuate kiphawk kik in ah, a kimu thei lo Pasian gam a dingin ah mainawt to ding. I vekpi in ah dingto ni, hun zong sau pian ta in ah. Te naute, thunget khopna khat nei ni in ah, a ging ahi zongin ah, daitak ahi zong ei i lungsim a i suahtak dan ah, ei i thangah dandan in ah ki-apna khat nei ni. Thu na ngen in, thu na ngen in, ute naute. Na pianthak cil a bangin, na pianthak cil a bangin na upna a khauh pai lai hiam? Na pianthak cil a Pasian na it bangin ah na it zo lai hiam? Na pianthak cil a bangin ah, oh, kei aw thu ngen tangtang ning, Lai Siangtho sim tangtang ning, biakinn pai tangtang ning. Na pianthak cil a lai bangbang in ah ka hih theih zah in Pasian na sem ning ci-in ah, ka innkuan in ah biakinn tung tangtang ning ci-in ah, na pianthak cil lai in ah lawp mahmah in ah na kithawi a, tun tua bang dan na hi lai hiam? Te naute, Jesu in Efesa pawlpite kiangah bang na gen hiam cih leh, oh, nidang a nong it cil bangin ah nong it lai hiam? Nupi papite kidong ni. I zi i hel lai in ah i it dan, i kiten tungin ah i ki-et nop, i kimu nop, i kikholhkholh nop hunte. Tua dan mah nupite zong pasal, na pasal uh, na pasal un tawh na kingaih uh ciang, a phi na kipiak uh ciang, na kiten uh ciang, na kimuh nop valval uh, nop na sak mahmah lai dan mah, na kizon valval lai dan mah in ah tuni in ah Topa i zong zong, i zong valval lai hiam? Efesa pawlpite a hopih bang tuni in ah nang le kei hong hopih hi. Nang hong hopih hi, kei hong hopih hi, ute naute. Leitung thu tuamtuam i kizosak hiam? I hun i pia kha hiam? I lungsim deihna, i pumpi ci le sa deihna, lumuzi tuamtuam le sum le pai zonna tuamtuam, khualzin gamvakna tuamtuam, nopsakna tuamtuam, kimawlna tuamtuam, kihazatna tuamtuam, leitung nate tawh i hunte beisak kha hiam? Efesa pawlpite hong hopih bangin nang le kei hong hopih hi. Smyrna pawlpite hong hopih mah bangin tuni-in, ute naute, i to a khak thute hang i lungsim na hi zong haksa sa hiam? I pumpi zong zawngkhal hi, i kha zong zawngkhal thei kha ding hi. Ahi zongin tua bang ding deih kei a, tuni-in i upna i sih donga a dinpih dingah hong deih Jesu hi. A kipatna le tawpna Jesu hi. Si ngei napi a thokik Jesu hi. Tua ahih manin Jesu i upna pen i sih dong mah i nuntak sung tawntunga citak taka i upna i dinpih ding hong deih Jesu hi. Hong deih mawkmawk hi lo in ah, nuntakna lukhu tawh pahtawina lukhu tawh a hong ngak ngeingai Jesu ahi hi, ute naute. Tuni in ah nang le kei in ah na upna bang ciangin, tanglai mi siangthote bangin, tanglai a sawltak nungzuite bangin ah na upna, ka upna i dinpih tak, i dinpih zo takpi ding hiam? I sih dong in ah, ute naute, Smyrna pawlpite bangin ah, oh, haksatna tuah ding, gimthuak ding, bawlsia ding lau manin ah kei Judaism, Judah mite hi, kei Messiah um keng, Jesu um keng ci-in ah a suahtak sawmte i hi hiam tuni in ah? Lungngai khawm ding, ute naute. Khat veivei maw, tapidawte bawlsiatna taktak, tuak taktak lehang, It mahmah hong nusiasa i nu i pate i sanggamte ahih leh tua banga thuakna tawh, bawlsiatna tawh a upna uh kizet kha lo in ah Topa angtung suak ding ciah hampha zaw tawh a kibat hun om thei kha ding hi, ute naute. Na lungngai kha uh hiam? Na lungngai kha uh hiam? Ahi zong thu khat pan ngaihsut kik ni en. Topa min tawh upna i nuntakpih theih ding en hun tampi tak nei lai hi hang. Kha mangthang zon ding hun tampi tak nei lai hi hang. I zi i tate upna tawh i kalsuanpih ding hun tampi tak nei lai hi hang. Thu um lo mite tampi tak Topa kiang i tutpih theih nadingin ah thungetna tawh i zong, i hih theihna kiu khat ciat pan nasep hun ding tampi tak Topa in hong kem lai hi. A beisa inn lam a i tuahkhak thute hi zongin, US a i tuahkhak thute, gam nih a i tuahkhak thute hangin ah, ute naute, tuni-in ah i upna i khahsuah ta hiam? Ahih kei leh i upna a peng lua ta hiam? A thakin ah kidong ding. T.S. Kai in ah Jesu maw a thupha a cih mah bangin, Jesu thuphate hangin ah Jesu upna pen i pengsak ngawp ta kha kha hiam? Tuni-in ah kidong ding hiam? Lungdam ung, Topa nong hehpihna kong phat uh hi. Tuni-in Smyrna pawlpite na hopih mah bangin nong hopih a, nang kong upna uh, ka sih dong uh, ka nuntak sung tawntung uh khahsuah lo dingin cihtakna tawh nangmah hong zui tintente hong suaksak ta in. Tothum gawm Pasian ahi Pa Pasian ngitna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thapiakna in eite tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.